Que tal o like? Cari que te bote sira gosta video e dane fo comentário. Se iha critica no sugestão gruma. Subscribe no hanehan butang notificação atunune la bele la com informação fom husiami. Sodos Humberto Gonçalves, mate e loron do anulure sem rua fulangne. Misa requem halau ia katedral dili terça semana ne. I homilia amu celebrante Evaristo da Costa Soares, husu familia sira, atu continua moris tuir exemplu nebe saudoso husikela, tambala iha ema ida, moris to fin, mebe ema moris se mate tuir destino. Sadozu niwang mane Brani Gonçalves haktuir sadozu hakotu is tamba sofre moras estomago antes ne sadozu baixa i hospital maternidade Fatumeta durante semana rua pai nesan é meda que importante ter besi família liba a menina no amirasik i hareba pai nia alau no ni dedicação tomak ahu keras nia iha tempo wahira ni si militar ia tempo português nia barai dan no mos ba familia am senti contente tam bel hetan ama inda ke wa atem brani tebes didikan yang los ba familia det ma be vamos rai dan e ana no kata kam ni ama ne meda ke uniku tebes Nunemos, ex-comandante Valentil Rosério Lobato, ratou sentido condolência ali russi mensagem catac. Tristíssima informação, com a base saudoso Humberto Gonçalves, também se dá o que realiza promessas balum. Saudoso a rua escola primária e a sabe, tinang rihun ida a tucia hat nulo resinhito. No tinang rihun ida a tucia lima nulo, remata ni estudo quarta classe e a Portugal, hamuto com o saudoso Dr. José Gonçalves. Sadozu iha lorong rua nulu fulan utubru tinang rihung ida atu sia neng nulu resing ida tama tropas hanesang kabu milisianu no iha lorong rua nulu fulan fevereiru tinang rihung ida atu sia neng nulu resing lima nudar furiel milisianu no iha fulan fevereiru tinang rihung ida atu sia neng nulu resing hitu pasa ba segundo sargento no concorre ba furiel du quadro permanente onde servi iha militar português iha quartel geral Taibesi. Iha lorong rua nulu fulan agustu tinang rihung ida atu sia hitu nulu resing lima durante kontra golpe hasor UDT senyor Humberto adere ba freteling nudar valentil. Iha lorong hat fulan setembru tinang rihung ida atu sia hitu nulu resing lima simu ordeng husi ministro defesa RDTL Rosério Lobato, hodi destaka iha motain batugade, no tapo hanulu loes hanesan komandante operasional fronteira to lorong lima fulan dezembro tinang rihung ida atu sia hitunulu resing lima molok forsa Indonesia invade Dili. Iha lorong neim fulan agustu tinang rihung ida atu sia hitunulu resing lima fila husi fronteira badili, no iha lorong hitu fulan dezembro tinang rihung ida atu sia hitunulu resing lima Indonesia invade Dili. Iha tempo neba, saudoso Humberto Simunota husi komandante supreme da luta Nicolau dos Reis Lobato. Iha tinang rihung ida tu sia walu nulu resing rua, saudoso servisu nudar funcionário público iha kantor gubernur biru keuangan. Depois de ukungan iha fulang novembro, tinang rihung rua hat, to fulang dezembro, tinang rihung rua lima, saudoso Humberto servisu iha komisão verificação dados iha gabinete presidência da república, iha momento presidente república Kairala Sanana Gusmão ne tempo, iha palácio das Sinjas Kaikoli Dili.
Ia comemoração tinang hat nulo ASDT Fretilin, 20 de maio, tinang rihungrua sa nulo resing hat, Comitê Central Fretilin, foi certificado reconhecimento, assumido o seu papel histórico na liderança da luta pela libertação nacional, a Frente Revolucionária do Timor-Leste Independente Fretilin, reconhece saudoso Humberto Gonçalves, ex-segundo sargento adjunto comandante do quartel-geral. Saudoso Humberto Gonçalves, Mores e Atiarlelo Atsabe, município Armera, Juan Jose Aman Nail Berani Gonçalves, Inan Maria Gonçalves, Juan Primeiro Jose Mão Aling Nenglima. Saudoso Caben Rolúcia de Jesus, no Iha Juan Sanulo Recenhito, Nenneng Mate. Cerimônia fúnebre se halau Iha Cemitério de Rema Atsabe, quarta semana né. Leopoldina de Carvalho, Jacinto Fuca, Gemen.